Maupay nga adlaw, mga mulupyo han Barangay Doña Brida. An lokal nga panggobyernohan han Tolosa, pinangunahan han aton Municipal Mayor Erwin Cinco Ocaña, kasugbong han Rural Health Unit han Tolosa, mag-aabi-abi nga magburublig kita pagpuypoy hini nga makamaratay nga sakit nga dengue. Mahitungod hit pabago-bago hit panahon, uran ngan sirak, naobserbaran naton an pagdamo hit mga namok ha aton mga libong. Hini nga bahin, ginaaghat an kada Tolosanhon han iyo kooperasyon ngan partisipasyon pagbuhat han 4S. Syahan, search and destroy. Panginano han mga posible balayan hin namok ngan sigurohon nga waray tubig nga nabiaw o natatambak nga pwede maging rason han pagdamo hin kiti-kiti o lamok. Imintinar an kalimpyo han panimalay ngan han libong. Ikaduha, self-protection measures. Pagsul-ot hin long sleeves o pajama ngan pag-apply hin anti-lamok lotion o mosquito repellent komo kadugangan nga pangontra han dengue. Ikatulo, seek early consultation. Pag-report ha iyo barangay health workers, nurse sa barangay, o pagpakonsulta ha aton Rural Health Unit han Tolosa, labi na kon may-ada hiranat ha sakob hin duha ka adlaw. Ikaupat, support fogging or spraying in hotspot during outbreak. In kaso magkamay-ada hin outbreak, pagbubuhaton an spraying ha mga lugar nga damo an kaso han dengue. Ha pagkayana, may-ada na kita naitala nga mga kaso hin dengue fever ha pipira nga barangay. Sanglit, pakusgon naton an aton pagburublig ngan an kada panimalay magkamay-ada hin panlimpyo, pagpuksa hini nga mga namok, sugad man nga ipagpadayon naton an aton pagburublig paglimpyo han aton kalibungan para makab-ot naton an malimpyo ug dengue-free nga bungto han Tolosa. Ha kaluyo han padayon naton nga pag-atubang han COVID-19, puro pakusgon naton an aton pagkaurusa o pag